Boğaz yanması, öksürük ve balgam hiç ilaç kullanmadan bir kaşık bile yeterli. Önce bir soğanı rendele. Daha sonra yarım limonu yarım portakal suyunu sık. Biraz bal ek ve karıştır. Sabahları bir kaşık, akşamları bir kaşık al. Bu akciğerlerdeki balgamı atmaya yardımcı olur. Çok güçlü bir şuruptur. Boğaz ağrısını, balgamı, öksürüğü, gribi, soğuk algınlığını giderir. Doğru ve gerçek bilgi için Okik TV kanalını takip edin.